Wyt ti wedi gorffen pacio? Ydw, bron iawn. Da iawn. Dyn ni'n mynd mewn hanner awr. Dyn ni'n hedfan am 11 o'r gloch heno. Mam, Ie, ble mae fy nghes i? ar y gwely wrth gwrs. Ble mae fy flip-flops i? Dan y gwely, siŵr o fod. Ble mae fy mrwsh danedd i? Yn y stafell ymolchi wrth gwrs. Ble mae fy nghamra i? Dan y gader yn y stafell fyw, dwi'n meddwl. Ble mae fy mhasbort i? Yn fy mag i wrth gwrs. O na, dwi ddim yn gallu ffeindio fy ffôn i. Ble mae e? Dim problem. Fyddi di ddim angen ffôn. Pam lai? Dwi ti ddim yn gallu chwarae gemau ar yr awyren, ac anghofiais i ddweud. Dweud beth? Dyw'r we ddim yn gweithio ar yr ynys. Beth? Dwi ddim eisiau mynd te.